皆様、本日はソーシャルインパクトデー2017にお越しくださり誠にありがとうございます。本日は満席のためお席は前から詰めておかけください。また手荷物などを隣の席に置かないようにご協力お願い申し上げます。入り口でお渡しした同時通訳レシーバーは出口で回収いたしますので、お帰りの際は必ずご返却ください。会場左手の壁にも書いてある通り、チャンネル1が日本語、チャンネル2が英語です。レシーバーの不具合がある方は遠慮なくスタッフまでお申し出くださいませ。また、こちらの会場は飲食することができません。お水もしくはお茶、これ以外の飲食はご遠慮いただきますようご協力お願い申し上げます。本日の開会は10時を予定しております。開会まで今しばらくお待ちくださいませ。本日はソーシャルインパクトデー2017にお越しくださり誠にありがとうございます。本日は満席のためお席は前から詰めておかけください。また手荷物などを隣の席に置かないようにご協力お願い申し上げます。入り口でお渡しした同時通訳レシーバーは出口で回収いたしますので、お帰りの際には必ずご返却ください。チャンネル1が日本語、チャンネル2が英語です。レシーバーの不具合がある方は遠慮なくスタッフにお申し出くださいませ。
また、こちらの会場は飲食することができません。お水もしくはお茶、これ以外の飲食はご遠慮いただきますようご協力お願い申し上げます。本日の開会は10時を予定しております。もうしばらくお待ちくださいませ。皆様、大変お待たせいたしました。それでは、ソーシャルインパクトデー2017社会的インパクト評価推進に向けたロードマップを開会してまいります。本日司会を務めます桐島瑞希と申します。どうぞよろしくお願いいたします。まず開会の挨拶は、社会的インパクト評価イニシアチブ共同事務局笹川平和財団理事長の大野修一様です。大野様、よろしくお願いいたします。皆様おはようございます。ただいまご紹介に預かりました笹川平和財団理事長をやっております大野と申します。ソーシャルインパクトデー2017の開会にあたりまして一言ご挨拶申し上げます。笹川平和財団では、数年前から社会的課題の解決方法としての社会的インパクト投資の重要性に注目し、アジアを中心とする支援の現場での先行事例の研究を進めてまいりました。そしてこうした研究結果を踏まえまして、現在では自らが社会的インパクト投資に乗り出すべく準備をしているところでございます。まもなく具体的な計画を発表できる運びになっております。また私事で恐縮ですが、私自身は昨年12月にこの笹川平和財団の理事長に就任するまでは、日本財団の常務理事として社会的インパクト投資を担当しておりました。G8 の社会的インパクト投資のタスクフォース国内委員会のメンバーでもございました。またこの4月にですね、日本財団がソーシャルインパクトボンドをはじめとした社会的投資推進のために設立しました社会的投資推進財団 SIIF と呼んでますが、今日の会議の主催者の一つでもありますが、その理事も務めております。そういったわけで本日のソーシャルインパクトデー2017をかくも盛大に開催できることを大変光栄に思うとともに、個人的にも嬉しく思っているところでございます。さて皆様よくご存知のように、日本における急速な人口減少、高齢化への進展をはじめとしてですね、今日の世界はますます多様化する、また複雑化する諸問題を抱えております。こうした課題の解決には従来のような行政中心の取り組みだけでは限界があることが広く認識されているわけでありまして、また民間の分野でもこれまでの NPO や NGO、 あるいはそれを資金的に支える公益法人などに加えて、もっと広い分野で、すなわち社会的起業家、あるいは公益、あるいは社会的問題に関心を持つ一般企業の方々
からの人材、あるいは資金が求められているところでございます。そしてそうした動きを先導するものとして、ベンチャーフィランソロビーや社会的インパクト投資など、新たな活動に大きな関心が向けられるようになってきていることはご承知のとおりであります。そうした流れの中で、注目が集まっているのが、この活動の有効性、あるいは資金の効率性を図る尺度の問題であるということができるかと思います。社会的課題の解決を目的とした活動と、それを支える資金がどのような社会的価値を果たして生んでいるのか、社会的なインパクトを生み出しているのかを正しく計測し、それら活動の有効性を可視化することによって、これまで以上の資金や人材をこれらの分野に呼び込んでいくことが求められているわけです。このような問題意識から、昨年の6月、ちょうど1年前にですね、この社会的インパクト投資イニシアティブが設立されました。現在ではそのメンバーは約140にも達しているということは、この問題に関する関心の高まりを示すものとして、大変心強く感じる次第です。さて、本日は午前中の第1部シンポジウムと午後の第2部事例報告会交流会の2部構成となっております。午前中のシンポジウムでは、社会的インパクト評価への取り組みの日本の分野でですね、日本の一歩先を行く、あるいは一歩ではもっと数歩先を行くオーストラリアから、ルース・ローレンスさんをお招きしまして、オーストラリアでの取り組みや課題をご紹介いただくとともに、社会的インパクト評価の推進、普及のために、今、日本に何が必要かについて議論していただきたいと思っております。本日、このためにですね、地球の反対側、遠いシドニーからですね、わざわざおいでいただいたローレンさんに厚く御礼申し上げたいと思います。続いて、本年3月に作成されました、社会的インパクト評価のロードマップについて、その実現に向けた、8つのチームのアクションプランとの発表とパネルディスカッションが予定されております。午後の事例報告会では、社会的インパクト評価のこれまでの流れや、NPO の事業評価についての意識調査の結果が紹介されます。さらに、社会的インパクト評価を実践している団体、ロジックモデルを作成した団体の皆様からですね、実践事例が報告される予定になっております。報告会の終了後の時間を使いまして交流会がございます。そこでも情報共有交換の場にとしてお使いいただける予定でございますので、本日は朝から夕方までの長丁場ではありますが、どうぞ皆様最後までご参加いただき、この成果をですね、お持ち帰りいただければというふうに思っております。本日は大変お忙しいところ、各もたくさんの方々にお集まりいただきまして、誠にありがとうございました。私のご挨拶とさせていただきます。大野様、ありがとうございました。続いて、基調講演に移ります。ここからは同時通訳を行いますので、レシーバーを使用する方は電源を入れてチャンネルを1に合わせてください。それでは KPMG オーストラリアで社会的インパクト投資および社会的インパクト評価関連の事業を統括しているルース・ローレン様にお話を伺います。それではローレン様、よろしくお願いいたします。Good morning. Thank you very much, Mr. Ono, for that very warm welcome. And it's a real pleasure to be here to talk to you about one of my favourite subjects, to talk about impact measurement. I want to start by congratulating you for having a roadmap and for looking at the actions today, and that's a very significant step forward towards measuring social value. I know as a background that you have some changes. You have the Big Society Capital initiative is being launched, and there's some legislation that's going along with that.
You have your social impact day today and last year, and you've got your roadmap and those detailed actions that are being launched. Today, what I want to talk to you about, there's three basic areas. I first of all want to talk about the definition of social impact measurement and talk about the background, about some of the differences and how it got onto the agenda in Australia. Then most of my talk today, I actually want to talk about practical examples. I'm going to walk you through 4 separate examples about about prevention, about design, about showing your value, and about looking to the future, about what we call future proofing. Then at the last part of the talk, I'm going to get down to some of the very detailed practical tools that we use in Australia to promote impact measurement, and then I'll do a wrap up. So to begin talking about impact measurement in Australia, let's first of all talk about a definition. What are we talking about? So in terms of a definition, let's begin by understanding impact measurement. So impact measurement finds out whether a program has made a social difference, whether the intervention, the program, the business, or indeed an investment has actually had an impact. Has there been a positive outcome? Whether there's been an impact, and have you measured that change? And lastly, can you attribute that change to the actual program or the intervention? Now, social impact measurement can be simple or it can be quite complex. The program can also be small, so you can have 20 people, or it can be very, very large scale, so you can talk about the program across the whole of Japan. So it can be very large scale with tens of thousands of people involved. So it can be a large national program. Now there's 2 very important things to begin when you're talking about impact measurement. The first is talking about the purpose. Why are we actually measuring impact? What's the reason that we're measuring impact? So is it to demonstrate the program effectiveness for an investor, or is it to develop and look at the cost effectiveness for government? Or as an MPO, are you trying to demonstrate your value for the public? And they're all very separate reasons. So it's very important to begin by talking about the context and the reason that the impact measurement is undertaken. Part of understanding the context and the purpose of why you're undertaking the impact measurement, that will also impact on what tools that you choose for your impact measurement and whether your measurement is going to be simple or complex. The second thing I want to talk about, so the first is the purpose of the impact measurement. The second is what we call a program logic, which I know some of you are familiar with. So program measurement, program logic is all to do with being clear about the design of a program. So up front, at the beginning of a program, making clear what's the intended impact and what's the design of the program. How does that program fit together? So many of you will have seen this before. You have inputs into a program. These are the resources that go into a program. It might be the number of hours, the number of staff people, and the funding level that goes into the program. That's all the inputs. The second link is the activities. So the inputs create those activities in the program or the policy. So that's the work that's actually undertaken for the program to be achieved. So that might be the number of classes that are undertaken, or you might be building affordable homes for people who are homeless. So that might be the activity. Next comes the output. Now I want to say very, very clearly, people often get confused, outputs and outcomes. Outputs, and that happens all around the world, not just in Japan, not just in Australia, but everywhere. People often confuse outputs and outcomes. The outputs is the immediate impact of the activity.
So this might be the number of hospital bed days that are provided, the number of children who are in foster care, the number of people who have participated in the activity. But that's just a stepping stone on the way to the outcome. So the outcomes are very important. The outcome is the effect of the activity, so the effect that the activity has on the person or the environment. So it might be that young people are employed when they leave high school because they've finished high school. Or it might be that there is better employment outcome because they've actually undertaken extra classes. So that's the outcome. The impact is an even further extension, and the impact is what is the overall effect on society. So what's the benefit for the community as a whole? Is there a boost in the economy? Is there the lowering of the burden of healthcare services? Or perhaps there's reduced unemployment. I'm going to come back to this and do an example with the program logic, but this is a good place to start, and it's important to understand these differences. Now, to begin to talk about how impact measurement got on the agenda in Australia, we need to understand a few of the differences. They're quite different contexts that we have in Australia and in Japan. In Australia, we have had strong government support for social programs, and we have a welfare state, and we also have a strong non-for-profit organisation, NPOs, in Australia. We also have a developed corporate and social responsibility, and these factors are quite different than the context in Japan. So I want to talk a little bit about these factors before we move on. So the non-for-profits in Australia, the non-for-profits were quite strong in Australia, and until the 1940s, they were actually the dominant force in Australia for looking after people, for those who are vulnerable, and it was charities, we called them back then. Charities were aimed to relieve poverty and relieve suffering. So the majority of social services until recently were provided only by the charity sector. And another important fact is that they were faith-based, faith or church-based in Australia, and that's another difference. Now moving fast forward, currently in 2017, not all the charities are faith-based. There's quite a variety of charities, and now in Australia we have about 600,000 non-for-profit organisations. Some of those organisations are very small, but there's about 57,000 of those organisations that are large enough to be classified as large by the Federal Taxation Department. Some other figures that are interesting for you to ponder in Japan is how many people are employed, how much does it contribute to our economy, and how much money is given in giving to charities and the social sector. And I've got the figures there for you. So in terms of gross value added, this sector actually contributes 3.8% to gross value added. It's worth 0.57 of our gross domestic product is the percentage that is actually giving, so that's donations in Australia. And employment, it's actually quite high. 9% of the workforce is employed in this sector, which is quite large. So that's about 1 million people employed and 3.9 million who are volunteers in this sector. So of course there's volunteers as well as those who are employed. It's now a competitive environment for the non-for-profits, and they actually compete for resources and compete for funding. So the environment has changed in Australia as well. In terms of government, as I said, government has had a strong history of providing social services in Australia, and that history is similar to the United Kingdom government as well. And we focus on understanding peoples as groups in society and to understand well-being and the vulnerability of those groups in society. For example, those who are unemployed, those who are in domestic violence situations, those who are in aged care, and those who are refugees.
We've also had a social science sector which understands the needs of those groups as a group rather than as individuals. So in terms of response, we've got 3 layers of government in Australia. The Commonwealth Government provides many services, as does the state governments. And as I said, we have a welfare state. We have a national health scheme, so we have national health. We have old age pensions. We have unemployment benefits. We have primary and secondary school education. And we have services that are designed by state governments that look after homeless, those who are in domestic violence situations, child welfare, and other social policy areas. So it's a different government context as well. In terms of businesses, we have businesses in Australia who are increasingly looking at their social footprint. What impact do they have on society from their business? So we have an evolving area of corporate social responsibility, CSR. And I know this area is very strong in Japan. So they're looking at what's their footprint, and they're looking at consumers are actually asking for transparency and accountability, and they want to know what impact the business is that they are participating in. Consumers as well also want to buy ethical products, and so there's a drive from consumers to push for ethical and to support social campaigns and causes. So that's a little bit about the context. In terms of impact measurement getting on the agenda in Australia, there hasn't been one development. So we didn't have a roadmap in Australia. It's been pushed from different directions, pushed and pulled. So in this slide I have what are the demand sides and what has been the supply side. So the demand, what has actually pushed for social impact investment, and the supply side. So on the demand side, there's been different levers. One of the levers has been what we call evidence-based policy making. So government wanting to actually put in place policies and programs that have a research and evidence base behind them. Recently in Australia, as in a lot of developed nations, there is a fiscal gap. So you have the demand for social services exceeds the supply and the funding available, so there's a gap. For example, we have revenue by 2055, revenue will increase by 4.7%, but our expenses are expected to increase by 5.3%, so there's a gap there. So with this gap, there has been a push to actually put in place services that are efficient, but not just efficient, services that are effective and actually have positive outcomes. So we actually have value for money and know what you're paying for, which is very important. There's also been a push, so sometimes services have been implemented for a long time. Practitioners might think the services are effective, but there actually might be a very low success rate. You're not quite sure unless you've measured. Even worse, we might have a service in place that actually can do harm or be less effective than intended. So there's a strong push to measure programs. We've also had a push from investors. So there's demand to know whether programs are effective. If investors are going to invest in social services, they want to know what they're getting for their money, for their investment, if the program is actually effective. On the supply side, there's been a shift. So government now, some of the services that government traditionally offered are now being contracted out to non-for-profit organisations. So there's been a policy shift in Australia. So with the contracting out of services, government is actually asking for demonstration of effectiveness. We've also had, from a supply side, an increase in quantitative methods. So more and more people are trained in quantitative methods and are able to undertake this type of analysis. And there's also been professionals in human services who are trained,
who have increased in the quality, have created an increase in the quality of services. Our aim in Australia is not to have an agenda of impact measurement, but actually to have impact measurement integrated into all our programs, into all our policies, rather than a separate item. Why measure impact? It's a good question. And why should practitioners, those of you who are practitioners in the room, those of you who are investors, why would you be interested in impact measurement? Why would you care about impact measurement? I think for non-for-profits, for funders, for corporations and for government, there's very good reasons to measure impact. It can actually, for non-profits, you can demonstrate your value and why the program is worthwhile, and you can be transparent in that. And you can also identify areas that maybe you need to have some improvement as well. For funders, you can demonstrate that value for money. You're actually providing funding to an organisation that is successful and that is actually making a difference. And for corporations, they can actually demonstrate what their social effect is, what's their footprint, and they can actually demonstrate their corporate social responsibility actions as well. And this can also improve their reputation with their customers. For government, in a shrinking economic environment, government can demonstrate that the programs they are actually funding are effective. And so this effectiveness means that the money has been well spent in terms of investment in the public. I want to turn now to 4 different areas and to spend most of the time now on these case studies. The 4 case studies that I have chosen are to do with prevention, design, allocation of funds, and future-proofing. And I'm going to turn now to all these different 4 areas. The first study, and this is a case study, is about prevention. So this is how can we use impact measurement or evidence-based policy making, how can you use statistics and numbers to prevent a social problem from actually occurring? So how to be even ahead of the game before it occurs. The example I'm taking today is of road safety. We're going to look at the issue at a population level rather than an individual level, and we're going to look at the analysis of statistics. In the statistics, you can recognise patterns and identify issues which can lead to what we call in English a new paradigm, a new way of looking at a problem, and there can be new solutions. The solutions then that are rolled out can be monitored to see if they are effective. Motor vehicle accidents, I find the history quite fascinating of the development of cars in Western society and then the analysis of accident and injuries. At one stage I worked in an area where we analysed deaths and we had statistics on deaths, and the patterns in that can then lead prevention efforts. Early on, when there was the economic boom and cars were first on the road, were widely available, this led to increasing number of fatalities from cars and injuries from cars. At that time, the dominant view was that drivers were responsible for crashes and injuries and fatalities. So it was very much an individual focus, and it focused on the driver behaviour. However, there were a small number of physicians, doctors and engineers who said we need to look beyond the driver. Yes, the driver is responsible, but there's other aspects of an accident that we need to look at. So they were a small voice, but they became quite vocal, this group who didn't agree with the dominant view. So there was a shift in thinking, from thinking about the individual to see the accident as individual responsibility, to looking at
at it as a public concern and a collective responsibility. So we actually started to look at the host, the driver, the agent, which was the vehicle, and then the environment and the sociological factors that led to the traffic accident. And at this time, those physicians and those engineers were working on plane crashes, and they actually realised that we made the planes more safe, so we also need to make the cars more safe. So they brought the thinking across to do more preventive work. So then now, a long time later, you can see all the effects of this change in paradigm, this change in thinking. We have speed limits to change drivers' behaviour. In Australia, and I'm not sure if you have the same system in Japan, but we have something called random breath testing. And this is when someone who's had alcohol has their breath tested to see if they're safe to drive the vehicle. This was an Australian invention. We also have in the cars, we have a capsule for the baby to sit in the car, so the baby is safer. That's also an Australian invention. So there's been changes that have been introduced to make the environment safer, to make the vehicle safer, and also to change the behaviour. Now, have we been successful? I'm very happy to show you this slide. I'm sorry it's a little bit blurry there, but you can see the numbers there. So you can see that there's been a reduction since 1975 in Australia. Traffic fatalities is the line at the top there. Fatalities since 1975 have reduced by 50%. And I think you would say that is a success. And that's because of this thinking, getting the information and processing it, thinking a different way and putting in place preventive measures. And there's also, those measures have been reinforced through legislation as well as public awareness. But you can see, and this also shows you the number of cars has actually increased, which is even more challenging, but the number of fatalities has decreased. So it's a success story. So that's our first example. That's on design and using measurement to actually design a program. To prevent a problem. We're going to move on to design now. So out of the 4 areas, prevention, design, showing value for money, and going into the future, this second example I want to talk to you about is about design. At the beginning of a program design, there's steps that need to be undertaken to actually put in place and maximise the chances of success for a program. The example I want to take is an agency called Anglicare, which is on the right-hand side here. It's a large NPO in lots of Australian states and territories. The example I'm drawing on at the moment is in Melbourne. There's a sequence of steps that it's good to go through if you're designing a program, and I've got these steps here on the slide. At the beginning, you need to look at who is the program designed for. So you need to look at the statistics on the target cohort, the population, and you need to understand that population. So look at the statistics and the cohort. Where are they located? Are they located just in Tokyo or are they outside? So in this one they looked at, are they in rural Victoria or are they in the city of Melbourne? The second step is to look at the research literature and the evidence behind the intervention. You can look at your local literature, but quite often a program might not have been already conducted where you're living, where the program's going to be rolled out. So you have to look further afield. You can look at your local evidence, but we also look overseas. And in Australia, we always look internationally as well as locally at how strong is the research evidence. Then the third step, in the research evidence, we look at the strength of the evidence, which I'm going to talk about in a little bit later. How strong is the evidence? And also, what's the change mechanism? How is this program actually meant to have an effect on the population? How is it meant to be designed?
And that will come out when you draw up that program logic, which I'm going to go through in the next slide. The third step is success. When you look at the research evidence, what's the expectation around success? What's the success rate? If someone comes to me in my job with a program and they want to connect up with an investor, one of the first questions I ask them is, what's your success rate? Not always can they answer that question. So sometimes they need to do some measurement to be able to find out what's their success rate to demonstrate their value, first of all. So from the literature, when you're at the design phase, you can look at the literature to see the success rate. And sometimes you might be surprised that the success rate is actually lower than what you were expecting. Then the fourth point is the program factors. So you need to look at what are the key program factors and how are the conditions different in your jurisdiction or your area where you're implementing the program compared to where the program was designed, which actually achieved that success rate. So the result of this planning process for this non-for-profit is they looked at the early childhood research. They found that there's a very, very strong evidence base for early intervention, and so that if children from birth until 2 years of age get a good start, that there's a positive trajectory later in life. So this is the program that was designed, and this is the logic map that was designed for the program. So this non-for-profit, it was successful in getting some funding for the Victorian government. I haven't put on this slide, but the input could also be the number of workers that were employed. The full program logic is longer than this. This is just a summary of it for you today. So the inputs are a longer list there. It's location, the number of sites, the number of workers that were from the funding. The activities for this program ended up to be the parents, the work that was undertaken with the parents. They also provided services that were culturally appropriate, because not all the parents who were participating in the services were English as a first language, so some of the parents were from overseas. They also were able to provide some financial support for the children's needs if that was necessary. In terms of the outputs, one of the output was the parents' engagement in services, so in other services. Because they worked with the families, then the parents reached out to other services such as health services and child support services. The parents also obtained material items for the children that were around child development, so appropriate toys. And there was also a change in the parents, how they parented the child, so in parenting behaviours. So they affirmed positive affirmation and they undertook more play with the children. In terms of the outcome, there was an improvement in the children's health and in child development, and the relationship between the children and the parents improved, so there was a positive outcome there. The parents themselves also had increased confidence and self-reliance. And another interesting factor was there was increased financial stability and self-reliance in the parents. And that was one of the program goals, and that was a clear outcome. The impacts are more long-term. So the impacts are healthier parents and children. So children are on that positive trajectory for a longer term. And long-term, the employment and education outcomes for children are more positive. There's less burden, what we call a financial burden, on the health and child support systems further down the track. So there was a strong evidence base for this program. Then the program was tailored to the context, and then the program was designed using the evidence. So this is an example of design, and using impact and measurement and the statistics around programs and the success rate
to design your program. The next one I want to move on to is the third one. So after prevention and design, the third one is on demonstrating your value, communicating your value as a non-for-profit, or demonstrating impact, and measuring, assisting with allocation decisions. So the third area here is about childhood obesity in Australia. So non-for-profits can demonstrate their value and communicate the value of their program. Investors, corporations and government can also look at the value of their program. In Australia, we have widespread childhood obesity. So 1 in 4 children in Australia are overweight or obese. So it's a problem for the Australian society, for government, for non-for-profits, for the children themselves and the families, of course, but also into the future in terms of the health impact and the cost of that obesity on the healthcare budget into the future. So what we did is the government actually looked to what programs were evidence-based, and they found a program in the United Kingdom for children, because this problem is in children as well as in adults. And the program is called Go for Fun. It's 2-hour sessions for the children after school, and they work with the children as well as the parents around their activity level and around what they're eating, around nutrition and food. So it's a 10-week program, and it looks at family eating as well as the activity levels for the whole family. So what happened is that that program from the UK, a non-for-profit in Australia, actually developed the training for that program and then rolled it out across New South Wales. At the moment, they're doing a randomised controlled trial to measure if the program works. The background and the literature and the evidence base are really strong in the United Kingdom. They've introduced it in Australia, and they're going to measure if it works. So they've done 2 programs. One is the regular program, and one is a regular program with some incentives for attending the program and for attaining their goals. So in this case, a randomised control trial will have 2 groups. One is the regular program, and what's the regular program with incentives, and they're going to see if it works. They're actually going to make independent measures. They're going to measure the children's BMI, their waist, their physical activity, and their nutrition and their self-esteem, and compare the 2 groups. At the moment, the findings are not yet released. They're being developed at the moment, and then we'll discover which of the 2 programs are more effective. Because that program hasn't been finished, the randomised control trial, I've taken an adult looking at value here and communicating the value here. So this is adult obesity, and these are the findings. This is an analysis that we've done at KPMG around adult obesity and the cost to society. So we've done a cost-benefit analysis here. So impact measurement, one type of impact measurement is cost-benefit. So the amount of money, the cost of intervention, which you can see there, that's the cost of intervention. And then the benefits is the next column. And then the final column is what's the ratio of the cost to the benefit. It's a very simple concept if you think about it. You've got the costs and you've got the benefits, and which way does it land? So you can see there the ones in green are the positive finding, and the last one is a negative finding, it's in red. So that's 3 different programs there. There's a lifestyle program, and you can see the second column is the success rate. You might be surprised how low the figures are. I'm not sure if you are. But the lifestyle program, the success rate is 11%. The cost is fairly economic. It's fairly
cost effective, so it's $2,000. The benefit from enrolment and then the cost-benefit ratio is positive, so it's fairly cost-effective. Pharmacological, so that's through administration of drugs, that's 8% success rate, and that's a cheaper one to implement, but it's not, the net cost-benefit ratio is lower, and surgery has a higher success rate, but it's much more expensive to put in place. So you can see it's got a negative ratio. Although it's more successful, the costs exceed the benefits. So you can see for any program, you can look at what's the success rate, what's the cost for the program, and does the cost and benefits actually work if you weigh them up against each other. The fourth area I want to look at today is about what we call future proofing. So this is looking to the future. So here we want to develop models based on long-term projections and consider the impact of the current situation and what are the emerging problems into the future. So in New South Wales, I know we share this demographic with you here in Japan. By 2056, the ageing population in New South Wales is expected to increase by 50% to more than 7.6 million. The median age is expected to rise to 88.6 years for males, and for females, 91.4 years for females. So because of this change in demographics, that's going to have a whole impact on social services. And there's increasing demand on infrastructure and services. We'll need 1.8 million homes by 2056. And they can't be big 6-bedroom homes. They have to be homes tailored for the ageing population. And in terms of healthcare costs, over the next 10 years, our healthcare costs are going to escalate. And they're going to increase by around 6.3% just over the next 10 years. So what have we done? We can see these projections, we can see these trends, so what can be done? So this is just one example around future-proofing and looking to the future. This is an example of a non-for-profit organisation that supports elderly people. Now they're mission-based. Their mission is to support elderly people so that they can live a healthy, independent and connected lives. This organisation has 650 staff. It operates nationally in Australia. Over 2 years, their client base has dramatically increased. It's gone from 5,483 people, and now they're serving 35,500 clients into over 2 years. So their client base has dramatically increased. As I said, they're mission-based, and they aim to ensure that elderly people stay healthy and independent longer to improve their well-being and also to reduce the burden on health care services. So they're looking at prevention. They also focus on a range of different services, and they do what we call in Australia a step-up, a step-down model. And what this means is that you have services designed for complex clients with lots of needs, and services designed for clients who have low needs. And there's different levels of service provision according to the complexity of the clients. Now you can see from what I just told you, if you're going to design a service that has complex clients and low needs clients, you need to understand who the clients are and how many are in each group, so you can project and design your program accurately. So on this slide you can see for the low needs group, they can provide simple services, so domestic help, cooking,
cleaning, maybe transport to social events, and what we call telehealth nursing. Telehealth nursing, this company has actually received some awards for innovation using technology for healthcare for the aged. So for telenursing, they actually have a teleconference or a video conference with their medical team once a week. So the person doesn't have to be transported and the team doesn't have to go to them. If they're in low care needs, they can do it by video. They also have a monitor which they wear, which automatically can track their blood pressure and their blood sugar, and that's measured through the tracker, and that information goes back to the team. So they have this independent measure as well. In contrast, the people with high needs on the right-hand side, there's a range of services that are offered that are quite different. So there's a home visit, and there's health professionals who actually visit the home. There's transport services to go to the hospital, and they also have that monitor with the health information that's provided to them. And they have an automatic falls detector, which I'm sure you have here as well, in terms of if the elderly person falls over, it can monitor electronically. So that's some of the electronic tools that's been put in place. So you can see from these 4 areas, from design of programs, prevention, from demonstrating your value and looking to the future, you can use impact measurement to demonstrate your value, to show your cost effectiveness, for funders, for investors to make decisions about which program to invest in because they have evidence. I want to move now onto measurement tools, to talk about some measurement tools, and then in the third part I'll tell you about some tools that we've used specifically in Australia. So in terms of measurement tools, I think it's important to start off with what are the key questions for non-for-profits, government, and for investors. So at the beginning there at design phase, what effect is the program expected to have? Then when a program is implemented, is the program implemented as it is intended? And we call that program fidelity. Then that third question, can you actually attribute the results of the program to the program? So that's called attribution. And then what would have happened if the program wasn't in place? What would have happened to those people? And that's the what we call the counterfactual group in statistical language. So if the program wasn't in place, what would have happened? And what's the difference between that group and the group in the program? Is the program cost effective? You just saw on that example with the obesity, maybe the program isn't cost effective, maybe it's too expensive for the benefit that you need, that you're getting. Maybe you need to look at a different intervention. What's the economic and social impact of the program, which we also saw in that example? And then lastly, what is the social and economic impact, and how does that fit into the SDGs? The SDGs are the Sustainable Development Goals, which I've got here for you. The Sustainable Development Goals are 17 goals that is actually a framework that has been signed off. It's been developed by the United Nations and an international committee. There are 17 goals and it's been signed off by lots and lots of countries. The goals are designed to end poverty, ensure clear water, provide affordable clean energy, reduce inequality, develop sustainable cities, etc., etc. I won't go through all of them now. There's been targets set for the next 15 years, and under each of those boxes, under each of the 17 goals, there are targets that have been set, and all the countries have agreed to these goals. For example, for health and well-being, under that goal, there's a goal that by 2020, globally, we're going to halve the number of deaths and injuries from road traffic accidents, for example.
Under education, there's a goal that for the next 15 years, so by 2030, we're actually going to ensure that all girls and boys complete free, equitable, quality primary school education. So I think the Sustainable Development Goals are a tool that you can use for impact measurement. I think you can organise your impact measurement themes under the themes of the Sustainable Development Goals. And you can look at how a program contributes to these goals. For example, the obesity goals falls under the health goal there. It's a good framework that's shared across countries, it's agreed on, and it's ready to go. It's on the internet if you're interested. There's also been a report card that's been brought out recently, and there's more work that's been done on measurement. And the Asian Venture Philanthropy Network, which maybe some of you are involved in, they've just brought out a report card, and if you're interested, they've got a report card on Japan in that report, which is on the internet. Now, I want to move on to talking about how do we know if something works? And this is a good question. So I'm smiling because I think there's often very different views about why something works. You have practitioners that have a view, you have investors, you have government, and you have non-for-profits, you have people in a board, and there are different views about whether something works and how it works. Now, what has been agreed on internationally is that there are different standards of evidence. So this is called the evidence hierarchy. This is an agreed on scientific standards of evidence. However, so at the top of the hierarchy, we have randomised controlled trials, and I'm going to go through that in a minute. Then we have quasi-experimental studies where there's a before and an after effect. Then we have pre- and post-test designs, which is a historical baseline studies, cost-benefit analysis, and then at the bottom we have case studies, which might be individual stories about people going through a program. Now, it's not always appropriate to do the type of design at the top of the pyramid. This is the standard of evidence, but you have to clearly understand the context to know when to apply which type of method. And I would be the first one, although I think randomised control trials give you the best standard of evidence, you shouldn't do it every time. That's not appropriate. So just to look at randomised control trials, just for a minute. So randomised control trials, there needs to be a large enough sample so that you have enough statistical power to be able to validate your response, your models. You randomly allocate from one group to another, which is what we have here. And I've just put the Go for Fun group as an example here. So you need a random allocation, and then you're going to measure what would happen with one group compared to the other group, and then look at the statistical differences. The elegance of a randomised control trial is that you don't need to know what are all the factors that are affecting the response. You just need to compare the two groups. Some of the other methods that I put up there where there's a matched comparison group, for example, propensity score matching, or some other matched group, you need to understand every detail of what is making the difference, and that's quite complicated. A randomisation takes into account those differences through the random allocation process, so in that way it's much simpler to run. So as I said, you shouldn't use a randomised control trial in every situation. So it's strong at looking at the counterfactual, at attributing the differences to the program. It used to be very high cost, but now we are able to run randomised control trials with a lower cost, and it's suitable for a large scale. So you can see some of these different methods are suitable for different contexts. So what are the key things that I think you should consider when you're deciding on a type of measurement?
The first is that you need to start with a program logic. It's very hard to evaluate impact without knowing what's the program intended, what's the success meant to be, what are the outcomes. So you need to start by clarifying the outcomes, how you achieve those outcomes, what are the inputs to the programs, and what do you expect to achieve. The other theme that I would strongly emphasise is that measurement should be chosen according to the size and the complexity of the program. If it is a very, very large-scale program, you'll need to spend a higher proportion of the budget on measuring the effect of the program, because you're affecting more people. And then a smaller program, you might just be monitoring what are the results and doing a simpler method. Another theme is to minimise data collection. So you need to very carefully choose what's the minimum amount of data that you need to show that you've achieved your outcome. Because data collection is actually very expensive, and for those of you in the room who are practitioners, you know that you want to undertake the program rather than filling out forms or being on the computer. So your orientation is to the program, not with the data. So as designers and evaluators, we need to make sure we don't put too much of an impost on the practitioners in terms of data collection. It should be as small and as narrow to achieve the result. As I said before, you need to tailor the type of measurement to the requirements. So you really need to look at what's the purpose of the impact measurement and tailor the design to that. And then you also have, there's a variation. So in terms of some fields are more mature, and the evidence base has matured more greatly. And then some other areas, there's not an evidence base because we haven't solved the problem yet. So in those areas, we're innovating, and what we call that is a test and trial approach. So there's not an existing evidence base. We are test and trialling and have a very rapid feedback loop to see test, try, change the program, test, try, change the program, because there's not an evidence base. Some other areas, there's a very strong evidence base, and it's quite well developed, so it's much more sophisticated. So data, of course, is very, very important, and I'm not going to spend a lot of time talking about data. There's monitoring data in terms of when a program is rolled out. Do we know that the program is actually rolled out, how it's intended to be rolled out? So what is the program fidelity? The data needs to be accurate. It needs to measure what it's intended to measure. It needs to be reliable, so that if someone is entering the data in Tokyo and someone's entering the data in Yokohama, that it's the same data entry, so it needs to be reliable. So it needs to be consistent, and above all, it needs to be meaningful. So there's an expression, you need to measure what matters. So you need to choose your outcomes carefully. So I've put there some of the data points in terms of some of the measurement, and in Australia we have now got national data sets. We've also got state data sets, and there are some special purpose collections. So we have surveys that are undertaken with population level data, which is very valuable when you're trying to understand a program. We could talk about data, but that would be a whole data day rather than a measurement day. Data is very important, and there's a lot more to talk about data. There's also the loop between when is the data collected and when can you plan from the data. How fast is that feedback loop from getting the data? And in areas that are moving rapidly, it's very important. So sometimes your program might need to be changed and adjusted according to the feedback from the data. Now, just to finish off, I want to talk about how Australia promotes impact measurement and some of the tools that we've used in Australia
some of the tricks and tools that we've used. The first one, and I've put this purposely as number one because I think it's very important, is that measurement has become a requirement in the funding environment. So when we have government paying for a non-for-profit, the non-for-profit has to measure, otherwise they don't get the funding. It's a requirement of the funding. So it's a lever that government is using to improve impact measurement in Australia. So non-for-profits will have to demonstrate with a program logic, a statement of outcomes, and in some cases they'll actually have to show their success rate as well. We also have some other tools here, and I've put Vic Treasury. That's actually Victoria Treasury. Apologies, I've put the symbols there. But in Victoria, they actually have, when a program is finishing, a program has to measure whether they have had an impact. Otherwise, the Department of Treasury and Finance won't renew the funding. So this is a very good tool as well. Another tool that they use in New Zealand is for every cabinet minute that's actually written and put up through the Cabinet Office, they have a statement there which you have to put in the evidence base of the program in the Cabinet Minute. And this is another tool. It's just one line, but you can see it changes the views of the people writing the documents, and also from the government administrators. They can then compare the evidence base there. We also have guidelines, and I'm not sure if your Treasury uses the same ones, but we have guidelines in our Treasuries about how to conduct a cost-benefit analysis and what goes into that analysis, so that is standard. The second area is that we can actually fund the measurement activity. So the first one is a lever and a pull, so a demand. The second one is actually funding the activity. So we have, the federal government has actually provided $758 million for research grants, so actually funding the research activity. So of course this is a very direct way to increase the number of research activity, the amount of research activity. We also have a rule of thumb, so if it's a very large-scale government program, about 5 to 10% of the program budget is spent on evaluation. Now that's not thought of afterwards when the program's in place, it's thought of at the beginning when the program's being funded. And that's a very big difference and very important, because you need to plan for an evaluation and measurement at the beginning, so that program, that amount is actually anticipated at the beginning. We also have government will also commission research, and sometimes that will be sometimes that will be undertaken within government, or sometimes they want an independent view, and so they'll go to market and commission research from outside government. In terms of research tools, we've now got websites. So for many of the human service areas, so for the justice area, for the development of young children, for education, for a lot of the areas, for homelessness, we have websites. There's lots of information on there. They also share the knowledge base and the evidence base on those websites. And so there's a lot of information there for policymakers as well as for non-for-profits. And we also have exchanges where people can talk to each other, so the policymakers and the researchers and the practitioners can come together to talk, to share ideas and to share the different perspectives, which I think is very important. In terms of promotional tools, we're also sharing data. So there's moves to share more data together. So data is collected from government and non-for-profits, and there's moves to more share that data. We've actually had, one of our innovations was government actually released some data on travel times in one of the expressway, and then had an international competition as to who could make the model and the algorithm. So it was an international competition with a reward. Government doesn't usually do this, but in this circumstance it was very successful. So that was the travel times. We also have valued research and valuing that pyramid of evidence
You need to value that and actually pay for the strong evidence base. So there are some research centres that are funded, the Social Policy Research Centre and the AIHW. These are research centres that are actually valued and that are sponsored. And we've also built skills and capability, so you can actually require people when they're being recruited, that they have to demonstrate their research skills and their knowledge of evidence in the recruitment process so that it becomes more widespread. So in Australia we have had some achievements, but we're not finished. There's more work to do. So with prevention, we have been successful in some prevention work. As I said, the road accidents, the early childhood. There are some areas which have a very strong evidence base, and there's a very good public sector and public health approach to using the statistics for prevention. There is now a much stronger use of evidence in the design of programs and in the allocation of funding and looking at value for money. And we're looking to the future to design programs which actually take into account those areas. As I said, we're not finished yet. So these are the areas that we need to do more work on. This one says success and failures. So at the moment we have a research literature which is published, but sometimes when there is an evaluation, the evaluation is not published. Now sometimes it may have been a program that wasn't quite as successful as we expected, so then it is very quietly put away, the evaluation. We call this literature the grey literature, and I think it's a mistake not to publish. So when you have engineers who build a bridge, if the bridge falls down, the engineers publish a paper about why the bridge falls down. And it's very public, the failure is very public, and they have a literature around what is successful and what didn't work. We also need to develop this more in Australia about when things are not successful so we don't repeat the same mistakes. So that's an area we need to develop, and we call it a safe to fail culture. There needs to be areas which don't have a solution at the moment. You need to be able to experiment to actually develop a new program, and sometimes some of those programs will be success and sometimes they will not be a success. In terms of skills and standards, we still have to strive for the highest standard of evidence. So there's a variation in terms of sometimes there's the highest standard of evidence and sometimes there's not. So we still need to strive for using the highest standards of evidence and develop that measurement culture. And in terms of data to development, we've still got a lot of work to do in terms of sharing data sets across government and non-for-profits, and in terms of linking databases. So in some of our jurisdictions, databases have been linked, so you can actually show the pathway of a person longitudinally through a service system and the impact of the services. And then in other areas, all the data is siloed and it hasn't been shared. So I think data is very important in terms of one of our next steps. So I've shared with you some of our experiences in Australia. I hope I've emphasised the importance of impact measurement and how measurement can be used in prevention, in design, in allocation and in future-proofing. I'm quite delighted to see your roadmap and your actions that you are developing, and that I'm going to watch with interest as your efforts come to fruition. And I look forward to seeing you measure whether your programs are making a difference, whether they are making an impact, and whether they are creating social value. Thank you very much. ローレンス様、ありがとうございました。お席にお戻りくださいませ。それでは続きまして、パネルディスカッション、ロードマップ実現に向けた8つのアクションプランを始めてまいります。登壇者の皆様は壇上へお越しくださいませ。
ここからはファシリテーターを務めてくださる日本ファンドレイジング協会の鴨崎さんに進行をお願いいたします。お願いします。はい、ではここからですねパネルディスカッションになるんですけども、パネリストの皆さんははいご登壇ください。よろしくお願いします。ロレンさんも。はい、ということで最初にロレンさんからオーストラリアのですね非常に分かりやすい事例をご紹介いただきました。で今回ですねロレンさんにぜひこのオーストラリアの事例をお話しいただきたいと思っていた背景が、最初に大野さんのからもご説明があった通り、日本で今去年ぐらいからですね社会的インパクト評価を推進する動き様々して、この後そういった進捗についてご報告するんですけども、海外のですねやはり先進している事例から学ぶことは非常に多いだろうなという中でも、オーストラリアってですね僕らの感覚からすると日本のですねおそらく3年後ぐらいを言ってるかなという感覚があってですね、実際今日のご発表もやっぱり2歩ぐらい先を行ってらっしゃるなということで、我々がベンチマークする先としてですね非常に大きな示唆をですね含んでらっしゃる事例かなと思っていて、非常に感謝申し上げますということですね。そんな発表を受けてですね、まさに日本でこの社会的インパクト評価を推進する動き、去年から始めているんですが、その辺のですね今の現在の検討状況とですね、今後どうなるのかみたいなことを発表させていただいて、今後日本でのチャレンジみたいなところをパネルでローレンスさんも含めて議論できたらなと思っていますということですね。はい、ご紹介が遅れました。私ですね、日本ファンドレイジング協会の鴨崎と申しまして、社会的インパクト評価イニシアチブ、これからですねご紹介しますけれども、そちらの共同事務局のメンバーとして、今日はファシリテーションをさせていただきますのでよろしくお願いしますということですね。はい、ということでですね、まず私の方から、昨年ですね実はこの全く同じ時期にソーシャルインパクトデー2016というのを開催させていただきまして、非常に多くの方のご関心をいただいてですね、満員でですね、開催したと。でそこでですね実は発表したことがあって、それがその社会的インパクト評価を推進する、プラットフォームを立ち上げますということで、それをイニシアチブと、呼んで、立ち上げたというのはちょうど1年前なんですね。でそこからですねどんなアクションを我々取ってきたのかというところをですね、最初の私の方から少しお話をしたいと思いますということですね。まず先ほどお話しした通り、2016年の6月にですねまさにこの場で社会的インパクト評価イニシアチブの設立を宣言をさせていただきました。構成メンバーはですね、今日現在135か7ぐらいになってるんですけども、営利または非営利の民間の事業者の方、それから資金提供者の方ですね、財団であるとか金融機関とかですね、またはシンクタンク、中間支援組織、それから行政も入ってですね、国または地方行政も入っているんですが、そういった評価に関わるですねステークホルダー幅広くご参加いただいて、このマルチステークホルダーでですね評価について何が課題で、そしてどう進めていくのかということを議論しながらアクションプランを今作ってきたという形です。で皆さんご案内かもしれませんけども、我々のウェブサイトの方がありましてですね、まさにここに事例を蓄積したりとかツールを作ったものを公開しているというような展開を昨年からしていますということですね。で昨年6月立ち上がりまして、まず我々ですね着手したプロジェクトがございまして、お手元皆さんにもお配りしておりますけれども、社会的インパクト評価推進に向けたロードマップというですね、こちら今年の2月に発表しているんですけども、A3 で刷られているものがお手元にあるかと思います。こちらはですね2020年までと我々ターゲットのゴールの年を決めたんですけども、その2020年までに何をどの順番で進めていくと日本で社会的インパクト評価が広く定着していくのか、このビジョンを設定して、そこに向けて3つのテーマでですね、これから説明しますけども、アクションプランを作るロードマップを作ったということで、こちらにもですねその140の団体の中から有志のですね約30団体の皆さんにお集まりをいただいて、ワーキンググループを設置をしまして、約5ヶ月間ぐらいですね議論に議論を重ねて、パブリックコメントもさせていただいたんですけども、そういった形で意見を集約して幅広いステークホルダーの方と一緒に納得感のあるものを作ってきたという形になっております。
構造としてはですね、お手元にある、ロードマップはこういう構造になっておりまして、2020ビジョンを達成するために3つのテーマを設定しています。文化情勢と、評価インフラ整備と、事例の蓄積活用という3つのテーマを設定し、それぞれにさらにですね、小分類のテーマを設定してですね、例えばステークホルダーごと事業者における文化情勢とはとかですね、そういった形で、小分類のテーマを設定。インフラに関してはまさに人とですね、または評価の手法、それから支援体制、資金と、または技術面での整備。日本はですね、残念ながらこの辺りのインフラも含めてまだまだ未整備の状況なので、この辺りもですね、整備をするロードマップをですね、設定したという形で、今お手元に出ているものが作られたということがあります。で、これもともとですね、ロードマップを作った時に、このロードマップを作っておしまいだとですね、意味がないと思っていて、それをすぐさまですね、実行するためのプロジェクトをですね、その後すぐに立ち上げたわけです。で、そのあたりのですね、話を今日各ワーキングをですね、今8つ立ち上げて、3のですね、事業者ネットワークだけこれから立ち上げるんですけども、それ以外はワーキングがすべて立ち上がっておりまして、今日ですね、ご登壇いただいている皆さんは、その中でもワーキングのリーダーをしていただいている皆さんに、今日ご登壇をいただいていて、それぞれのワーキングのですね、今の議論の状況、それから2017年度今年度何をするかのアクションプランを今作っておりますので、そのあたりの状況をこの後ご報告をいただくという形になっております。これら8つのワーキングを立ち上げて、そのロードマップに書かれているですね、まずはこの2017年度に挙げられているアクションについて実行をしていく、詳細なアクションプランの作成と実行の今プランを作っているという状況でございますということですね。これをすることによって書かれたものだけではなくて、それが実行され、社会に対してですね、実装されていくというところまで持っていけるのかなと思っておりますということですね。で、続いてですね、私の方から2つの今ワーキングのですねお話をしたいと思ってまして、1つ目がですね、1番に書いてありますインパクト思考原則っていうですね、いわゆるインパクト思考になるってどういうことっていうところをですね、非常に原理原則の部分をしっかり明文化していくべきだろうというような目的で立ち上げられた文化情勢の一つのプロジェクトなんですけどものグループとですね、7番のですねアウトカム指標作成のワーキング、こちらのですね事務局をやっておりますので、そちらのですね発表をさせていただきたいと思います。はい、まずインパクト思考原則ですね。ちょっと見慣れないかと思うんですが、このロードマップの中にもですね、文化情勢のところにインパクト思考原則っていうのが2017年度にすることとしてですね位置づけられていて、インパクト思考原則とはということで、この四角の中にですね、言葉として入っているんですけども、そちらもご覧いただきながら見ていただければと思います。で、このワーキングはですね、目的としてはまさにこのインパクト思考原則をまずですね、日本の場合作ろうということになっています。じゃあインパクト思考原則何なのかっていうことなんですけども、インパクト思考の在り方自体をですね、さまざまなステークホルダー、適用可能な状態にですね、想定しながら簡潔に明確に文書化するというですね、非常に難易度の高いですね話を今しようとしていて、これ大事なのがですね、さまざまなステークホルダーが取り組めるというかイメージできるものにしなきゃいけないというのが一つのミソなんですね。ポイントになるわけです。誰かのため、事業者だけがですねインパクト思考になっているだけだと社会変わっていかないので、資金提供者も変わらなきゃいけない、ローレンさんのお話にもありました政府も変わらなきゃいけないと。なのでそれぞれのステークホルダーがインパクト思考になるってどういうことなのかっていうのをイメージできるようなことを明文化していこうということを目標に今年度それを作っていくということで、今ワーキングを立ち上げつつなんですが、これやっぱり幅広いですね方にご意見をいただきながら作る必要があるだろうなということで、例えばこの後発表があります資金提供者のワーキンググループ、それからこれから立ち上げます事業者ネットワークのワーキンググループ、それから今イニシアチブに参加している140の団体ともですね議論を重ねながらこの明文化を目指していこうということを今年度中に作って発表するというところまでを今年度このワーキングでやってみたいと思っておりますというのがワーキング1ですね。でもう一つのワーキングがですね、アウトカム指標作成のワーキングということで、ロレンさんの発表の中でもツールの話があったかと思うんですね。で、我々はですね評価を推進する上で、
どんなアウトカムがですねその分野に存在するのかみたいなところもですねなかなか明文化、日本語でですね明文化されてなかったところがあったので、それを2年ぐらい前からですね、G8 の社会的インパクト投資タスクフォース国内諮問委員会とちょっと舌を噛みそうな名前なんですが、別のですねそういった社会的インパクト投資を推進するワーキングの中にですね評価ワーキングを立ち上げて、そこで研究開発をしながらいくつかの分野でですねこのツールセットの開発をしてきたということがあって、それを今回イニシアチブと連携するような形でですねワーキング化しているという流れがございます。ロードマップでいうとですね、真ん中のテーマ2のですね社会的インパクト評価インフラ整備の中にですねアウトカム指標っていうのが真ん中ら辺にあるんですけども、そちらですね、で例えば、2017年度だとですね新規の3分野作成っていうことが書かれていると思うんですけども、こちらの今開発をしているという形になります。ツールセットって呼ばれているものが何を指すのかということなんですけども、要素は3つで構成されています。一つはロジックモデルですね。まさにローレンスさんご説明いただいたロジックなんですけども、分野ごとのロジックモデル、そして何で測るかという指標、それから、どうデータを集めるかという測定方法、この3つがですねあればなんとなくこう評価に取り組めるハードルがぐっと下がるだろうなと思っていて、これらのものを分野別に今開発をしています。昨年実はこの場でですね発表させていただいたんですが、昨年は教育就労支援地域まちづくり、これのバージョン1をですね発表したということでご報告したかと思います。でロジックモデル、こういうですねロジックですよね。そして指標っていうのもアウトカムごとに指標何で測るかを表にまとめたものになっていて、でそれをどうやって測るか、例えばアンケートとかですね、こういったものを参照できるようなものをセットしたものを開発したという形になっています。でこれらを作る意義なんですけども、評価者のですね負担っていうのがローレンスさんの発表の中にもあったんですが、その評価を NPO とかが取り組むときに、標準系のものがあればですねそれをアレンジすればいいということになるので、評価コストがだいぶ下がるだろうなということと、ある一定程度ですねオーソライズされた評価方法とかを作っておりますので、評価の信頼性の向上が高まっていくということと、異分野でですね一緒にプロジェクトを行うときにどういうメジャーメントをですね設定した方がいいかなみたいな、コレクティブにですね共同で事業を推進する上での、共通の指標設定に使えたりとか、そういうことで共同推進できる要素があるのではという意義があるということですね。で、今までの動きと今後について1枚でスライドでまとめているんですけども、実はですね今日新しい分野の開発のご報告をしようと思って、持ってまいったんですが、これ本日公開って書いてあるんですけど、今現在まだ公開できてなくてですね、今公開準備中なので、おそらく今日の23時59分までには公開できると思いますけども、2つですね大きなことをやっていて、1つは昨年作ったものをブラッシュアップしてるんですね。なぜバージョン1っていうのを作ったかというと、評価のモデルに完璧なものは作り得ないと思っていて、未完成でもですねまず発表して、いろんな方にフィードバックもうボコボコにされながらですねその意見をありがたく頂戴してブラッシュアップのプロジェクトを進めています。で例えばその評価ツールセットを使う時のツールセットの実践マニュアルっていうものを作っていて、それのバージョン2ですね、をですね本日発表できると思います。おそらく大丈夫です。あとですね教育分野もバージョン2を本日発表します。それから、地域まちづくり、これはバージョン 1.5 ということでケーススタディをかなりふんだんにですね盛り込んだ形のバージョンとして、これも本日発表いたします。そして新規分野の開発も行っておりまして、文化芸術ですね、非常にこの分野評価が難しいというふうに言われてるんですが、ここにですねチャレンジをして、こちらもですね本日発表予定なので、ぜひですね注目していただければ、またフィードバックを温かいフィードバックをいただければと思うんですけども、あとは環境教育、新しい分野としてこちらも開発を今回しましたということですね。でこれが一応今年度の始まるまでに作ろうと思っていたことで、ここからロードマップに記載されている新たな3分野ですね、こちらについて、例えば福祉とかですね、例えばメンタルヘルスとか、そういった重要な分野にですね優先度を絞って3分野ぐらいの開発を今期やっていこうと思っている、またはその促進を行っていこうというような形で2つのワーキングとしては進めていますというところで、本日公開、ちょっとだけ待ってください。そしてイニシアチブのウェブサイトでまず公開をしていきますので、またご案内できればと思いますということで、私から2つのワーキングのご報告を差し上げましたと
ということですね。ではですね、続きまして資金提供者ワーキンググループの状況について、藤田さんの方からご説明いただきます。こんにちは、日本財団の藤田と申します。私の方から資金提供者ワーキンググループでの議論の内容についてご説明をさせていただきたいと思います。先ほどのルースさんの発表の中にもありましたけれども、オーストラリアでも社会的なインパクト評価が進んだ背景には、一つには資金の出し手がその評価にかかる費用までしっかりと出してくれたっていうこともありましたし、たださらにお金を出す条件としてそういった評価を義務付けたというようなことがあって進んだというところがありました。なので良くも悪くもですね、我々の資金提供者がどうこういったことについて考え向き合うのかということによってこの取り組みがですね進むか進まないのかと大きな影響があるかというふうに思っていますので、こういったワーキンググループで議論をしているというところになります。お手元にあるロードマップでもですね、特にこの社会的インパクト評価文化情勢のところにでもですね、資金提供者としてこの社会的インパクト評価にどう取り組んでいくのかというところがアクションプランとして書かれているというところになります。で2020年の目標にはですね、先ほど鴨崎さんからご説明があったようなこのインパクト指向原則に対してですね、資金提供者も含めて1000団体以上がしっかりとそういった原則について署名をしている状態を目指していくということが書かれています。で我々のこの資金提供者として期待されているアクションとしてはですね、この2017年以降に書かれていますけど、そもそもこのインパクト指向っていうのは何なんだというところを定義するといったことですとか、資金提供者といってもですね、我々日本財団のように助成を行っている助成財団に加えて、いわゆるインパクト投資ファンドと呼ばれるような出資や融資を行っているところを、それから日本政策研究高校さんのように NPO に対する融資を行っているようなところもありますので、そういった多様な資金提供者を巻き込んで、こうやってインパクト指向って何なんだというところを議論していくということがアクションとして書かれています。さらに2019年度、2020年度にはですね、さらにそれを具体的なアクションということで、実際に我々のご支援させていただくプロセスの中にでもですね、そういった取り組みを導入していくといったところがアクションとして期待されているというところになります。でこういったロードマップを実現していく上でですね、まずこの資金提供者ワーキンググループで2017年度を目指すことをやることなんですけれども、まず目指すことはですね、当然この資金提供者にとってもこのインパクト指向の在り方というのを定義するということかなというふうに思います。で当然アウトカムをしっかり評価をしてですね、事業の改善だとかステークホルダーへの報告に活用していくというのは非常にいいことだというふうに考えています。ただそれをさまざまな事業者さんがいて、さらにさまざまな資金提供者がいる中で、どういった形で実際に実務の中に落とし込んでいくことが双方にとってもいいのかということを具体的に議論する必要があるかと思いますので、そういった意味でインパクト指向の在り方というのをやはりしっかりと議論していく必要があるだろうと。その上でそこで定義されたインパクト指向の在り方に向けてですね、具体的にアクションを検討していくということを目指すこととしています。具体的にやることなんですけれども、まず最初に地味ではあるんですけれども、資金提供者ワーキンググループによる事例共有会というのを定期的に開催していこうというふうに思っています。でここではですね、各参加しているワーキンググループのメンバーも含めてですね、審査やデューデリジェンス、それから事業管理、対外報告についてですね、この社会的インパクト評価の実践事例というのをまずは共有していくと。で例えばトヨタ財団さんなんかはですね、かなり先駆的にですね、審査の時にロジックモデルを盛り込まれて事業者さんと議論をされながら事業を計画して、助成という支援をされていたりですね、そういった先進的な事例がありますので、そういった事例を共有しながらインパクト指向の在り方を議論していくインプットとしていきたいというところにあります。その上で、それらのインプットをもとにですね、具体的にワーキンググループのメンバーの中でインパクト指向の在り方というのを議論し、先ほど鴨崎さんから説明があったインパクト指向原則策定に向けたそのワーキンググループに対して我々としてもインプットをしていくと。加えて我々自身がですね、具体的なアクションを起こすという意味で、お金を出していくようなプロセスに組み込んでいくのか、さらにはその事業者さんが評価をされる際の費用っていうのをしっかりと支援していくような取り組みを始めるのか、そういったような具体的なアクションというのを検討し始めていきたいなというふうに思っています。でスケジュールなんですけれども、大体2ヶ月に1遍ぐらいですね、こういう事例共有会をやりまして、それと同時並行でインパクト指向の在り方というのを検討していきたい。それをまずは2017年度としていうふうにしていきたいと思います。で2018年度以降ですね、より具体的なアクションというのを実施していくことになるかなというふうに思っています。
このワーキンググループに参加しているメンバーなんですけれども、ここに一覧を書かせていただきました。で見ていただいても分かるように、いわゆる女性トヨタ財団さんや我々のような女性財団に加えてですね、一般財団法人希望さんやアルンさん、SVP さんといったインパクト非営利セクターでの、を中心としたインパクト投資ファンドに加えてですね、新生企業投資さんのような、まさにビジネスセクターにおけるインパクト投資ファンドの方にもご参加をいただいております。さらに、オブザーバーではありますけれども、日本政策金融公庫さんにも参加いただいてですね、融資という観点から議論に加わっていただくというような形で進めております。最後にですね、ちょっとぜひ強調しておきたいのがですね、どうしても資金提供者とがこういうことを考えているというと、やはり評価が押し付けられるんではないかということをやはりご懸念される方も非常にいらっしゃるかと思うんですけれども、ただ我々のこのメンバーの中で一致をしているのがですね、こういった評価仮に導入したとしてもですね、押し付けになって事業者さんの負担になっては元も子もないだろうと。それよりはやはり事業者さん自身のやはり事業改善につなげられるような、でそれがひいては我々お金を出している我々にとっての社会に対する貢献の拡大にもつながりますので、そういった意味で建設的な関係が築けるようなインパクト志向の在り方というのを議論していきたいというふうに思っておりますので、ぜひその点をご理解いただければというふうに思います。私からは以上になります。藤田さん、ありがとうございます。では続いてですね、社会的認知ワーキンググループのリーダーのですね、マカイラの金子さんから発表いただきたいと思います。よろしくお願いいたします。皆様こんにちは、社会的認知ワーキンググループのリーダーを務めておりますマカイラの金子と申します。私どもですね、この社会的認知ワーキンググループなんですけれども、何をミッションとしているかといいますと、今日は非常に実務家の方、実務家ということもあれですけれども、社会的事情にまさに NPO 等で取り組んでいらっしゃる方、それに、資金提供されている方、等々いろいろですね、実務の方いらっしゃっていますが、もちろんその方々にこの社会的インパクト評価について知っていただくのはもちろんなんですけれども、加えて、この日本の社会の皆様、国民の皆様にも、知っていただくと、そしてそれっていいことだねっていうふうに言っていただく、それが我々のミッションになっています。なぜならばですね、やはりその皆さんにこの社会的インパクト評価というものを知っていただくことでも、おじいちゃんおばあちゃんにも知っていただくことで、それによってもう皆さん社会的事業に取り組んでくれている方々、そして資金提供してくださっている方々も含めて、皆さんの素晴らしい活動がより社会にですね、伝わりやすくなる、そして理解されやすくなるというような、そんなコミュニティができていくというふうに考えているから、それが理由になっています。で我々としてですね、まず2020年目標、このお手元のロードマップの一番右側に書いておりますけれども、2つ掲げておりまして、1つ目はまず今ちょっと申し上げたことと重なりますが、要はもう年代も超えて階層も超えて認知度が広まっていくことというのが1つでございます。これはやっぱりみんなが社会的インパクト評価いいね、そしてそれに取り組んでくださって社会事業で成果を出してくださっている方々素晴らしいねというふうに言っていただけるような社会を作るというのがこの部分です。でその下のところですね、インパクト評価、そしてインパクトサイクルに基づく事業運営、これが事業者の方の信頼性と結びつくようになっているという部分ですけれども、こちらがですね、もうすでに社会的事業に取り組んでいらっしゃる方多くいらっしゃいますが、これはもうその評価というちょっと名前がですね微妙なところもありまして、なかなかこの実際に現実の NPO の活動等を行う最後の部分だけに何か関わるのかなというふうに思われてしまいがちなのですが、実はそうではなくて、このあくまでツールのグループでございますので、このツールを使うことで、社会的インパクト評価というツールを使うことで、実際にはご自身が取り組んでくださっているその事業の生産性とか、その改善の速度が上がって、実際にもっともっとご自身の事業がもっと良くなるんだよ、そしてそういう取り組みをしているそんな事業者なんだねというふうに皆さん周りからもですね見てもらえることになって、その結果その事業者の方の信頼性と結びつくというような、そういう状況が2020年の時にはこの日本全国で起きている状態にしたいというのがこの下の部分でございます。でじゃあそれの2020年までにですね、一体じゃあどういうことをやるのかな、今2017年でございますので、
でそれが一体どういうアクションをするのかというのが下のこの表のところなんですが、実はですねこの黄色くちょっと色ついてる部分が皆様の今のお手元のロードマップから少し変更を今提案している部分でございます。とはいえですね、変更といってもちょっと表現を整理しただけでアクション内容は大幅には変わっておりません。ちょっと単純にですね内々にこのイニシアチブ全体のその合意の手続きというのがございまして、それが7月の末に取れるまではあくまで我々ワーキンググループからの提案ということでお話をさせていただく必要があるため、ちょっとこちらをですね下のこちらなんですが、この今お手元にあるのが下の方の表示、そして今回私が本日お話しさせていただくのはこの新しいワーキンググループからの案という方をお話しさせていただきます。その黄色い部分がちょっと変わっているということだけご了承いただければと思います。でこのような中でですね、ではまずはこの1年間ですね、2017年度どんなことにワーキンググループとして取り組んでいくかという点なんですが、まず目指すことというところ、ここはですね日本における社会的インパクトを求める空気感の醸成というふうに掲げております。でこの空気感って何なのかというところなんですけれどもですね、実はこの社会的インパクトをしかも求めると言われてしまうとですね、何かすごいことをしなければいけないというようなイメージを持たれてしまうかもしれないので、実はそういうことではなくて、これはですね社会の一人一人、先ほどもうお子さんからおじいちゃんおばあちゃんまで、そして皆さん私たち一人一人ということもお話しいたしましたけれども、社会の一人一人が自分も社会にインパクトを及ぼせるんだというふうに意識をしてくれている状態、そういう空気感が社会全体にある状態ということを示しています。でその空気感をもちろん自分も思うし、それを周りの人とも共有できている、そんな空気感のあるコミュニティという意味になります。で例えばですね、今までも私たち一人一人特にきちんと NPO とかで活動という形でなくても、日常の生活でもですね、ちょっとおばあちゃんの荷物を持ってあげて、だからおばあちゃんが階段を降りることができたというね、そういうちょっとした変化というのは個人個人がもう生み出しているはずです。なのでそういう個人の日常ということにもちゃんとインパクトがあるんだよということで、社会参加の意識も含めて認識を持っていただくというところが一番大切かなと思っています。でもちろん NPO さんなどすでにその社会事業に取り組まれている方々にはもっと大きなインパクトを及ぼしてくださっているので、それらについても、より、それらに注目が集まるような空気感というものが必要かと思います。要は具体的にはちょっとこれですね、日本におけるそのいいことをやる時のアティチュードというか、そこに関係しているんですけれども、何かいいことをやっていたら、それでもう実は私の祖母もそうだったんですが、何かいいことをやってもむしろ人に言わないことがいいのよとか、何かですね、あるいは言ったからって別になんか恥ずかしいから黙っていたらいいのよとか、そういう雰囲気もあるんですけれども、そうではなくて、せっかく一人一人もいいことをやってるんだから、それをですね何か恐れたり恥ずかしがったりしないで、ちゃんとさらにそれをアクションを起こしていこう、それをつなげていこうと、実際に自分の行動を増やしていこうというのが一つと、さらにやったんだから、せっかくだから自分の周りの人にもそれを恥ずかしがらずに伝えていきましょうという、これはもう個人の方も、そして NPO の方も、そしてもちろん企業の方もそうですけれども、まずやる量を増やしていく、そしてそれについて恥ずかしがらずに、恥ずかしがらずというか企業の方はないと思いますけれども、そういうことをどんどん伝えていって、そしてみんなで良いことをできるような社会を作っていこうという、そういう空気感をまず作るというのがこの目指すところの2017年のところにあたります。でとはいえですね、じゃあ具体的に何に取り組むのかというところなんですが、それがこのやること3つございまして、まずはですね、1つ目、この社会的インパクト評価を活用するメリットの可視化というところなんですが、なかなかですね、いくら私どもこの評価って実は使えるツールなんだよというふうに申し上げても、じゃあ具体的にそれを使ったらどんないいことがあるねんっていうですね、そういうところがなかなかまだ広くは共有されていない部分があります。例えばですね、これは社会的事業者の方はもちろんあれですけども、企業の方であってもなかなかその CSR の部分の活動が事業部門、つまり営業部隊とかそういうところに共有しにくかったりとかいうような事情もございますので、そういうところについても実は評価がコミュニケーションツールとなって
社内のコミュニティの中でその活動が認められていくというようなメリットがあったりもしますし、あるいはもちろん NPO 等で活動されている方には日々このですね評価を使うことで、これは対外的説明以前に自分たちの中で一体僕たち何のためにこれをやっていたんだっけというところに立ち返りつつ、かつじゃあこのアクションはもっとこうやったらよくできるという、そういうことを話題にするその共通言語として日々の活動のブラッシュアップのためにもメリットがあるというところが挙げられます。でそのようなメリットがですね、皆さん多分何となく感じてはいても、それをあまり大きく共有するということが今まではされてこなかったので、そこを可視化まずはするというのが一つです。でその次に可視化したならば、これは まさに我々ワーキンググループがやらなければいけないんですが、それをですね、この広く認知が進むためのメッセージに落とし込むというところがあります。なかなか活動 CSR レポートとかですね、あるいはその活動レポートといってもなかなか長くて誰も読んでくれないというようなこともありますので、それをより短く分かりやすいメッセージにして国民の皆さんに伝えていく、そういうアクションをしていくのが今年の1番でございます。そして2番3番のところはですね、これはもうそのままでございますけれども、その時にまずはいろんなどんな場でその活動を行っていくかというと、イベントとか講演とかそういう認知を促進する場を作っていくというところがあります。例えばその企業さんが資金提供者さんとして NPO さん等向けにですね開催するシンポジウム等もありますので、その中でこの社会的インパクト評価というのはどういうものなのかということをお伝えしていく、そういうような活動が一つ、そしてもう一つですね、そういう地道な地上戦というかそういうようなものに加えて、3つ目のマスメディアとかソーシャルメディアを通じまして、これをやはりですねどうしても日本の国民皆さんに知っていただくためには広く、取材等を通じて、お知らせいただくことが有効でございますので、そういう取材の獲得、そして、雑誌の特集とまた Facebook の活用等をしていければと思っております。そして最後にですね、今のこの社会的認知ワーキンググループ、どんな方々が参加してくださっているかですが、ご覧いただきますと分かりますように、企業さん、そして財団さん、そして現場でやってくださるこの NPO の方々、広くですねいろんなステークホルダーの方と関わってくださっています。なのでこの方々のお話をよく聞きながら、そしてみんなにメリットがあるような形でメッセージを出していければと思っております。以上です。はい、金子さんありがとうございます。ではですね、引き続きなんですけども、人材育成のワーキンググループの発表をですね、トヨタ財団の加藤さんからお願いしたいと思います。はい、トヨタ財団の加藤です。ちょっと時間が押しているようですので、ちょっと手短に進めたいと思います。まず人材育成のワーキンググループについてですが、2020年度のロードマップの目標、ちょっと大きくしてみましたが、全国で1000人の基礎研修を受けている方がいて、その上で100人の方が実践的なより上のレベルの研修を終えているという状態を、一応全体会合で、今のところ決めたロードマップの目標になっております。それからもう一つが、社会的インパクト評価に関わる専門講座が開設しているということで、大学等々ですね、そういったところでそういった専門的な知識を学べるような講座があるといいんではないかということを想定しておりました。で、具体的にじゃあ人材育成というとどういった人を対象にするかということですが、下のテーマの小分類というところに書いております事業者、資金提供者、それから中間支援組織、それから評価の専門家といったようなことが考えられるのかなというふうに思っております。で、具体的にじゃあ2017年度今年度からどういったことをやっていくかということが皆さんお手元の資料と同じようなことが書いてありますが、主に、2017年度については要件、どういった人材を育成するべきかということを話し合ってですね、そこから2018年度以降主に基礎的な研修、実践的な研修を進めつつ、その専門講座をどうしようかということを考えていったらいいんじゃないかということを以前ロードマップを作成したときに考えておりました。これを叩き台にですね、今後人材育成のワーキンググループでどういったことを実際ワーキングとしてアクションに落として込んでいくかということを考えていこうかなと思っております。で、一応2017年度にやることとして今現在提案させていただいているのがこちらに書いている内容です。で、目指すこととしてはまず1点目、人材育成に必要な研修ってどんなものがあるのかということをまず整理することですね。それを整理した上で、明確今後の人材、どういった人材にしたい
ということを明確にしていくこと。それから2点目としてすでに既存の研修が、社会的インパクト評価という名前はついてなくてもですね、そういった関連の研修がありますので、そちらの整理をしてですね、できればソーシャルインパクトイニシアチブのウェブサイトの方に公開したらどうかということを議論しております。で具体的にやることとしては既存研修まず整理をしようということですね。それから要件整理というのがこれらの研修がどういった人材を育成しようとしているのか、またそのイニシアチブとして、社会的インパクト評価を進める上でどういった人材が必要なのか、でそこが明確になった上で、じゃあ足りてない研修というのがおそらく出てくるので、そういった研修をどうやって作っていくかということを議論して、イニシアチブ内で課題共有を行うということを想定しております。でスケジュール感的にはこういった感じで、来月7月以降ですね、2、3ヶ月に1回定期的に集まって、既存研修の情報収集とかですね、要件整理を行って、一応3月ぐらいにウェブサイトのリニューアルがあるということを情報を得ておりましたので、それに向けて整理した既存研修の情報を提供できればというふうに考えております。最後にワーキンググループの顔メンバーはこちらのように11名の構成で行っております。以上です。はい、加藤さんありがとうございます。では続いてですね、評価の原理原則というガイドラインを作成いただくリーダーをしております、CSO ネットワークの今田さんに発表いただきます。はい、皆さんおはようございます。もうすぐお昼ですね。今田です。私この胸にですね、今日 SDG バッジっていうのを、結構最近いつもつけていて、結構 SDGs 今私のお手元の経歴にも SDGs 市民社会ネットワークっていうのを書いたんですけども、なかなかこの SDGs の関係者とこの社会的インパクト評価の関係者はなかなかいろんなところで重ならないなとか思ってたんですけども、今日のルスさんの発表を受けて非常に元気になってます。きっとつながってきますから、皆さん SDGs 市民社会ネットワークもよろしくお願いします。でガイドラインのワーキンググループですけども、ガイドラインはツールセットじゃないやロードマップのここの部分で、こういうことが書いてあるんですね。で2020年目標はインパクト指向原則に同意した団体のうち 80% でガイドライン手引きが活用され、事業管理が改善しているっていうところで、じゃあこれガイドラインどうするのっていう話で、やってるんですけども、とりあえず、今のところ2回ぐらいミーティングをやってるんですけども、まだちょっと歩調合わせというか皆さんの意識の共有のレベルにとどまっています。というのもガイドラインという言葉がやはり人によっていろんな意味合いが違ってですね、それをどういうふうに合わせていくかみたいなところで今やっているんですけども、多分今年はこんな感じで動いていくんですけども、まず最初ちょっと引っかかっているのがこの用語の問題っていうところで、社会的インパクト評価という、ところで、今日もルースさんの話でもインパクトの評価の話も部分的にも出てますけども、そのRCT ではなんだランダム化比較試験ですか、そういった厳密なインパクト評価の世界と、こういう社会的インパクト評価ってどういうふうに重なり合ってるのみたいな話が、まだ整理できてないままここまで歩いてきているので、この辺ちょっと整理する際に、まずそもそも社会的インパクト評価って英語ではメジャーメントイニシアチブなので、そこがなんか一つ混乱の要因にもなってるんじゃないのみたいな話から始まっていて、ちょっと名前を変えたらみたいな話もしています。でこれはもちろんこの分科会の範疇を超えるので、7月の終わりぐらいに全体会がイニシアチブの全体会が予定されてますけども、そこでちょっと話し合う材料を今作ろうとしているところです。それから鴨崎さんの方で発表あった執行原則との関係ですね、この辺もちょっと整理する必要があるなということで、この執行原則を達成する手段としてのガイドラインという位置づけなのか、あるいは執行原則というのがあり、それをもうちょっと細分化したものとして評価原則というのがあるのかとかですね、これまだ決着ついてないんですよということなんですね。で、その次に誰のためのガイドラインということで、結構ガイドラインとかその次に手引きっていう言葉がありますので、手引きまでいくと、これを読んでちゃんとページ食ってやって順番にやっていくと
なんか社会的インパクト評価ができたんだなみたいなところに至ろうっていう、そういうイメージなんですけども、でもそれってもしかしたら事業者とか評価者とか資金提供者とか、あるいはもしかしたら受益者とか社会全体とか、それによって違うよねっていう話までは出ています。で実は鴨崎さんのもう一つのワーキンググループの発表で、その指標のところでツールセットの発表がありましたけれども、あそこでもガイドラインに準ずるようなマニュアルというのを作ってまして、これはただ事業者にとってのなんですね。ですので、ただそれって社会的インパクト評価っていうことでいろんな人を同じ方向で、ここまでのくくりでここからは緩くてもいいよみたいな、その辺の境界線をはっきりさせるためには、相手が評価者だったり資金提供者だったりした時もそれは必要なので、藤田さんが資金提供者のグループやったりしますけれども、そこともだからちょっとしっかり話し合いをして、ガイドライン必要ですかみたいな話を今後していくんだろうなというふうに思っています。で、実際のガイドライン手引きっていうのを今年度仕上げましょうというロードマップ上はなっていて、来年度それを改定していきましょうという話で。で今これがメンバーですけども、こんな感じで動きつつあるんで、興味のある方ぜひまだ大丈夫ですよみたいなことで、こういう、これ次のミーティングとかですけども、こういう形で動いていますというところで、私からの説明は以上です。はい、今田さんありがとうございます。ではですね、最後のワーキングですけども、事例蓄積活用ワーキンググループのリーダーをしていただいてますケイスリーのコーチさん、よろしくお願いいたします。ケイスリーのコーチ正樹です。よろしくお願いします。私の方から事例蓄積活用ワーキンググループの報告をさせていただきます。お手元のロードマップの中の事例蓄積活用のテーマの丸々それを検討していこうというようなワーキングになっております。で2022年までに何を目指していくのかというところで言いますと、多様な社会的インパクト評価事例があらゆる地域で1000事例蓄積され、それが活用されているという状態を目指そうと思っています。もう少し丁寧に言いますと、多様なっていうところも単純に地域とか分野とか、そういったものだけではなくて、いろいろな評価指標だったりとか、その成果の成熟度だったりとか、法人形態とかその活用方法など含めて、本当にいろいろな分野だったりとかも、そういった多様なところを集めていきたいというところを考えています。で特にこの中でも重要なところかなと思うのは、実際にそういう事例を集めて蓄積して、活用されていくっていうところが一番重要かなというふうに考えています。で実際にそれを活用するためにはただ事例の報告書を載せるだけではなくて、それを例えば検索しやすくしたりだったりとか、アウトカムをベースに検索できるようにしたりとか、そういったいろいろな工夫が必要かと思うんですけど、そういったところを今年目指していこうかと思っています。で、2020年にその目標を達成するためにまずやっていくことがすでに皆さん社会的インパクト評価に関する取り組みをされている方も結構多くいらっしゃるかと思うんですけど、まだまだそれが表に出てきていないというところもありますので、実際にはその既存の事例のまずは発掘だったりとか収集といったところを進めていきながら、実際にこの評価の事例としてどういった要素のものを採用していくのか、載せていくのかというところを整理して、で実際に評価はしたんだけれどなかなか公開までいってないというような団体さんも多かったりしますので、そこを公開するためのインセンティブみたいなところも情報を開示する非開示項目とか含めて検討していって、でそれを実際に集まった事例を活用していく方策もこのワーキングの方で検討していきたいと思っております。で2017年に目指すところで言いますと、まずはインパクト評価事例を100事例公開して、でそれが活用されている状態まで持っていきたいなと思っています。でやることは先ほど申し上げましたように、既存事例の収集と、あとはその事例の要件だったりとか公開レベルの整理と、でさらにそのウェブサイトに載せていくために、どういう要件で整理していくのか、どういうふうにタグ付けするのかとか、あとは使い勝手も含めて今年度取り組んで皆さんが使いやすくなるようなものを作っていきたいと思っております。でスケジュールとしてもこのソーシャルインパクトデーが終わってから具体的にアンケートなどを取ったりとか、そういったことも含めながら事例蓄積活用に関するニーズ調査をしていって、で実際にウェブサイトの構築まで含めて来年の3月にはその公開されたウェブサイトを皆さんに発表できるような形で進めていきたいと思っております。
でメンバーとして全部で8名で今進めておりまして、で主に企業だったりとか、企業で評価していることだったりとか、あとは NPO の評価を主にやっている方とか、あとはシンクタンクコンサルみたいなところがメンバーとして入っております。こちらの皆さん受け付けているところですので、関心のある方がいたらご連絡いただければと思います。で最後にですね、皆さんにお願いしたいことがありまして、でこれからすでに取り組まれているような社会的インパクト評価の事例だったりとか、そういう取り組みを集めていきたいと思うんですけれど、このイベントが終わった後に参加者の皆さんにアンケートをお送りしますので、そこで実際に取り組まれている方がいましたら、ぜひ教えていただければと思っております。で合わせてウェブサイトだったりとか、もっとこういうふうにした方がいいんじゃないかとか、いろいろなことがあるかと思いますので、そこに含めてもいろいろなご意見をいただければと思いますので、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。ではですね、各ワーキングの進捗についてですね、ご報告させていただきまして、これからですね、ぜひ登壇者の中にルースさんも入っていただいてですね、パネルをちょっと進めていきたいと思うんですけども、まずですね、ちょっとルースさんにご質問というかあってですね、今日本の今の取り組みのまさに現状をですね、お話しさせていただいたんですけど、率直にですね、それをお聞きになって、どういうふうなことを感じられたか、またオーストラリアで評価が推進してきたプロセスであるとかスピード感みたいなところと比べて、今日本の現状をどうお感じになられたかっていうのをちょっとお聞きしてみたいんですけど、よろしいでしょうか。Thank you very much for the question. I think you want my frank assessment. I think I'm delighted to hear that you're working on different areas at the same time. So I think that's a very good strategy to be working on HR and development of capabilities at the same time that you're working on the funding, at the same time that you're working on public awareness as well. So I think that's very valuable to be working on different areas at the same time. If I was looking at it here, I would be looking at what are the big fish. Now, this might not translate well. No, she's throwing her hands up in the air. So I would be looking at what are the biggest opportunities and the biggest risks in this area. So when you're doing new social change in any area, you want to have some quick wins. So I think the areas are right, but I would be quite strategic about which areas I start on. So you might look at your case studies, for example. I would be going very specifically to collect some case studies that are very valuable and try and start. You might decide that large is good, or you might decide that you want to have the greatest change with a large number of small organisations. So I would be quite strategic about what I collect. The same with the public awareness. I would be very, very focused on whether you have a champion who can actually promote your cause, someone in the media or someone who are the people who have a lot of leverage. And the same with the public awareness. I think that needs to be very focused and very strategic in terms of what the message is and quite direct. So you've got many of the pieces in place in terms of the mechanisms, but in terms of the message, I think it needs to be more strategic. And maybe some of that information comes from the groups meeting together. The same with the payment. I think payment is one of the biggest levers that we have. I specialise in funding models because that's how you create impact. If you can fund programs that work, and you need to fund the measurement so that you can find out which ones work. So I think funding models and actually using funding models strategically and the funding of the activity is a huge opportunity. So I would also be working with government, so it's hand in hand, the non-for-profit sector with government, because I know government's working in this area as well to try and get a larger evaluation and more robust evaluation culture in Japan. So I would be looking at where can you get the biggest wins
quickly to get this moving, because then that creates a momentum. And the same with HR and training people. Are there key people you should be training rather than just everybody? I think the goals are good in terms of numbers of people, but maybe there are some key people which create a larger impact. The same with the time frame. I think if you get some quick wins and champions on your side, I think in every jurisdiction there are always strengths, and there's some things you do really well here. Something I have read is that you implement programs very close to how they're designed here, and that's a real strength, and we call that a process evaluation. So I would build on your strength and be already saying that your strengths in this environment and in this context, and unpacking that in terms of measurement, building on that to go forward. You asked me about time frames. I think real change that lasts takes a long time. So I think you can get some early wins over the next year, which is a beginning, but then it needs to keep going. I would say in Australia, I completed my work in California many years ago, and when I came back to Australia, there wasn't many conversations about measurement, and it took 5 to 10 years, I would say, and realistically to have it embedded. But I think we were well on our way after 5 years. So I think there can be actions and progression, but it depends how far you want to go, what your real vision is to have it embedded within organisations, within government, and within people's capability. はい、ありがとうございます。いろいろですね、多分ポイントになりそうなところがあるんですね。で、我々もこのロードマップを作った時に、なぜ2020なのかって話もあったわけなんですけども、イギリスとかオーストラリアの事例を見ながらですね、イギリス、オーストラリアが10年、15年で達成したところをなんとか5年ぐらいでできないかなっていうですね下心といいますか、そういったチャレンジングなちょっと目標を掲げてですね今チャレンジをしているという前提があってですね、まさに時間はかかるんだけども、まさにおっしゃられたどうやったらそれがこう加速度的に促進するのか、その戦略的なビジョンを描いてですねそれを実行するチャンピオンをどこに見つけていくのか、どういう優先順位をつけていくのかみたいなところが非常に肝なんだなということを改めて教えていただいたかなと思うんですけども、そんなですねルースさんのお話、またさっきのですねルースさんのオーストラリアの事例なんかを見ながらですね、各ワーキングで今議論している中での今での課題意識といいますか、またルースさんのそのオーストラリアの事例に関する質問でもいいんですけども、各リーダーの方からですね、何かあればぜひコメントいただきたいんですけども、いかがでしょうか。はい、資金提供者ということで、はい、じゃあお願いします、藤田さん。はい、ありがとうございます。すみません、本当になんていうか悩み相談みたいになってしまうかもしれないんですけども、先ほどのそのターゲットをやっぱりクイックウィンを目指すためにまずターゲットを絞った方がいいだろうというお話がありました。で、我々の資金提供者ワーキンググループでもですね、当然そこは議論になったところでして、で我々もそのメンバーになってくださっている団体さんの中でも当然その支援している先の団体の事業規模っていうのはやっぱりさまざまなものがあると。で当然その支援している先の事業規模に応じて当然その評価の在り方だったり必要性っていうのも変わってくる、先ほどルースさんの話の中にもありましたけどもあると。じゃあそうなった時に例えばまずはじゃあ議論の中ではそのやはり規模の大きい事業についてやっぱりこういう評価っていうのをしっかり求めていくっていう在り方っていうのを先に検討した方がいいんじゃないかという議論も出てたりしました。で実際今日本財団の取り組みの中でもですねソーシャルイノベーター支援制度という制度をやってるんですけど、これは最終的に特別ソーシャルイノベーターというものに選ばれましたら3年間で1億円の助成金をお出しするという事業になるんですけど、そういう意味で非常に規模が大きいものでして、でこの事業に対してはもうすでに事業の計画時にですねロジックモデルというのを作って双方で合意をして、でその上で評価をする指標をアウトカムを決めて指標を設定して事業の評価をしっかりやっていこうという合意のもとに進められている事業です。その意味では大きいところに絞ってやっているものなんですけれども、ただとはいえ我々が通常ご支援している団体さんっていうのは半数以上が事業は助成金500万円以下だったりとか、
それから職員の方も2、3名という方が事業も本当に 50% 未満あると。でただそういった団体さんでもやはり事業改善のためにこういったことを取り組みたいっていうニーズもありますし、我々もそういった方々のお役に立ちたいという思いもあると。そういった時に確かにちょっと今本当どっち、少なくとも私はどっちつかずみたいな、なかなかどっちにフォーカスしていいんだ、両方追っていいのかどうかっていうのは本当に悩んでいて答えがない状態なんですけども、ちょっとそこは何かご意見があれば伺えればと思います。はい、関連で、先ほどの、ルースさんのその、オポチュニティとリスクですねの話で、あまりリスクの話ばっかりしているとネガティブになっちゃうんでいけないんですけども、ただ一応ここの、メンバーでもそこは意識しているというところがあるので、今藤田さんがおっしゃったことと関連するんですけども、私も日本 NPO センターというところの立場も持ってますので、そこなんかで結構このイニシアチブの話をするときにちょっと待ってちょっと待ってみたいな議論になるんですね。でそれは先ほど藤田さんがおっしゃったその大きい小さいって分けると、その小さめの事業者っていうのがどこまで果たして求められていて、でそれをどういうふうに実践していかなきゃいけないのか、それは例えばタイムラグを作ってまず大きいところが頑張ってそれからついていくっていう形なのか、あるいはそれは並行作業なのかっていうところがすでに議論になっていて、多分並行作業だと思うんですけども、その並行作業とした時にその小さめの事業者に対して、例えばオーストラリアではどのようなその彼らがそのインパクトメジャーメントを実践できるようにどのような方策をされているのか、プレゼンの中でもその能力支援キャパシティビルディングとかそういうお話もありましたので、その辺をもうちょっと膨らましていただいてお尋ねしたいというふうに思っています。Thank you very much for the question. I don't think it's for me to say if you go large or small organisations first, because I think you very much know your context far better than I know the context. But I'm very happy to share with you some examples from Australia about what we introduced. So in terms of incentivising, there's as I said in the keynote, we didn't have a roadmap when we progressed in this area, and the push and the pull for impact measurement came from different sources and was in parallel. So we had the universities and we have professional schools of work who very much have a very strong and strict standard of evidence, and so those schools were turning out scholars and university graduates at the same time as when government was also looking to develop evidence-based policy making. Now, we had the stream of evidence-based policy making was pushed in Australian government, and some of the levers that we did there was some of it was around funding models. So some of it was done at the Treasury and the planning and the design phase, so in terms of the key centre of government actually requiring and requesting the evidence base and the success rate of a program in the design, which is what I was outlining in the talk. So in terms of designing a program, you have to demonstrate that there actually is a research literature behind this program. You might not have tried it yet in Japan, the program. It might be a new program to Japan, but there might be an overseas literature. So some is at the design phase. And then, as I mentioned, there's also in terms of funding, so the lever and the pull for it was demonstrating an evidence base. Some programs have been set up with evaluations. Now they're more likely to be set up with evaluations in place. Some of the other tools that we did, which are more practical and are quicker in a way to set up, was at one stage when I was working in government, we set up a forum, and the forum was about evidence-based policymaking. We also developed an agenda for social issues which prioritised which areas government, non-for-profit, the policymakers and the practitioners wanted to look at first.
And then we look at the evidence base, and then there would be a promotion of that material. It would be published as to what's the evidence base on this subject matter area. And then we would bring people together. I know the world has gone electronic, and we have all sorts of forums and ways of communicating electronic, but I still think it's very, very important to get people together and to have lots and lots of conversations. You'll create change through conversations, and what we did back then is that we got the policymakers, the practitioners, and the people who had done the research, we got them together in a room. So we started this series where we had an agenda, we had the priority issues, and then we went through different pieces of evidence and we would present it and there would be a discussion. It started small and it grew and grew, and that was quite successful. You'll know what works in your context in terms of a vehicle, but those conversations are very important. はい、ありがとうございます。会話が大事、変革には対話から生まれるっていう非常にいいお言葉かなと思っていて、ただイニシアチブの中で対話をまさに重視しながら、プロセスを非常に重視しながらやっている中において、僕の課題意識としてはまさにルースさんの発表の中にあった僕の印象だとオーストラリアはやっぱり政府がですねかなりイニシアチブを取ったというのが大きく評価を推進力になったのかなという印象があって、そのベースにあるのはまさにエビデンスとベースとのポリシーメイキングという大方針がですねあったこと、それの醸成にも5年10年かかったということではあったんですが、日本の大きなチャレンジはやっぱりそこにあるのかなというふうに感じていて、これですね僕は外国に行くとですねいろんな方に同じ質問をするんですけど、日本がそのエビデンスとベースとポリシーメイキングに今なってないという印象があるんですが、それが日本で実現するためには何をしたらいいんでしょうっていうですねバクッと質問を皆さんにして困らせるんですけども、オーストラリアの事例時間はかかったというのをどっかそのレバレッジのポイントか何かがあったんじゃないかなと思っていて、その辺のヒントをですね僕としてはいただけないかなという質問をちょっとさせていただきたいんですけども、いかがでしょうか。政府自体がそのエビデンスとベースとポリシーメイキングに転換するためのヒント OK ですか。I think it's very interesting actually to look at the history. So part of it is actually political, and it depends which government is in power and what their interests are. So some of it depends a little bit on the political cycle as to which party is in power and what their platform is, and whether they have a social and environmental agenda. I think what's interesting in the last few years is because of the economic crisis, that has made the right and the left side of government converge in terms of you have to promote programs that are efficient. So now you find that both sides of the political spectrum talk the same language, unusually, in terms of wanting to do programs that are value for money. Doesn't matter if on their right side or the left side. So I think in terms of the fiscal gap, that has actually operated as an impetus. So in Australia, we had, before the election several years ago, we had a review process within government, and we went through every single policy area and reviewed every single policy area and looked at what were the objectives, what is it meant to achieve, is there a different way of doing it, how much is spent on this, maybe the scope needs to change. And that was from an election, but it was an election within a fiscally constrained environment, and that was a huge lever. So that then pushed towards changing agendas. Sometimes programs are very comfortable. A portfolio might be very comfortable. Some areas are very resistant to change. But when there's an election or where there's a fiscal challenge, that can operate as a catalyst to make change. はい、ありがとうございます。なんでこんな質問したかというと、多分外部からのプレッシャーとか財政の危機状況はですね、日本も全く一緒というか、これだけ財政赤字が膨らんでいる国の状況からするとかなり危機意識は高いんだろうなということがある中で、まさに
より効果的な効率的な政策決定をしていくっていう流れ自体はあるとはいえども、そこにまだチャレンジがあるという認識があって、民間も含めたイニシアチブを蘇生したっていうのはそういう背景もあったということ、そこに政府を乗っかってきてもらうっていう、我々としては戦略を取っているという形ではあるんですけども、非常に興味深いお話でした。はい、他のグループの方から、はい、加藤さんよろしくお願いします。人材育成にちょっと質問なんですけど、プレゼンの中でも定量的な手法がいろいろ開発されて進んできていることとか、あと先ほどの評価を勉強する方が多くいらっしゃるっていう話もあったんですけど、そういう人たちってどういう人たちがどこで勉強されているのかっていうのと、あとそういった支援をされているっていう時に、誰がそういう支援をされているのか、その人材育成の面でちょっと教えていただければと思います。Thank you very much for your question. It's an area that I think is very interesting. So government has recently started a master's course, which I was talking about before the session today, that is sponsored. Government actually sends people from government and pays for people from government to attend the masters. That course has a very good quantitative methods component, as well as economics, as well as some other decision making and components. So that is one area. So that is government sponsored for government employees, very importantly. So that's sponsored. Many years ago, Australia didn't have the tradition of quantitative methods at the same level of development as it has now, and so back then we would go overseas. So I went overseas myself, and many of my colleagues went overseas, and I chose quantitative methods, so I went to the United States to learn quantitative methods. Now you don't have to go overseas, so now we have quantitative methods and people can learn them in our public health schools, in a health degree, in a social work degree, in a psychology degree. It's the level of quantitative research and the methods that are taught now have increased. So that's a university education. That's one type. Another type of education I think is very important is we have some very well established research centres. Those research centres at the Australian National University, they do short courses, short summer courses, and those short summer courses are actually, in English we call them, they're not Mickey Mouse courses, so they are actually very important and high quality. So they are actually more advanced methods in quantitative methods. They're short, so people who are already professionals can have their skills increased. So that's another area. The other area is that you have training and capability building, and that is done by either government research centres. So we have research centres within government, but we also they have sometimes the external, so they get someone in to come and train them. So there's external trainers such as KPMG and other providers who will provide training or capability building within a specific group or an organisation. I hope that covers the question. ありがとうございます。やっぱりその大学も含めた育成のプログラムはかなり充実しているっていうところも日本の教育環境ともだいぶ違いがあるのかなっていうのは興味深いですね。はい。せっかくなので、はい。じゃあコーチさんから。私の方から事例の蓄積のグループなのでそれに関する質問をさせていただきたくですね、日本でも、これにいろんな評価の取り組みって行われているとは思うんですけれど、なかなか表に出てこないというところがありまして、で実際に先ほどお話あったように、うまくいったものはある程度公開されているんですけど、なかなかいってないものはまだまだ公開できないよっていうことで、お蔵入りしてしまうというようなことがあるかと思うんですけど、先ほどお話の中でオーストラリアでもやっぱりそういう失敗事例の共有って課題になっていて、いろいろと試行錯誤されていると。まだまだ明確な方向性はないんだけれど、何かその辺でヒントになるようなことを教えていただければと思います。Thank
you for the question. So I think part of this is a timing issue. So I think you need to start, we have an expression in English, I'm not sure if you have it in Japan, you need to start on your front foot. So you need to start with some of your successes before you move on to what we call the grey literature. So I think you need to start, I think it's too much to ask for people to talk about failures when people are not talking about measurement. You need to first talk about what's working and how have you measured it. That's realistic, I think. And then later over time, when there's more an understanding of measurement, the place of measurement in the policy cycle and in the program cycle. So at the beginning someone mentioned, and I can't remember who mentioned it, but someone mentioned that you improve your program by measuring it. Once practitioners understand the value of measurement and become more comfortable with it, then you build a culture around measurement, and then over time. In Australia, we still talk about our failures. They are talked about, but it would be more likely to be a seminar and an event rather than on a piece of paper. And you won't find it so much in the public arena. So, for example, there might be an evaluation that's undertaken. The results are not as expected, and so a summary is produced that's very diplomatic. But I still think in Australia we need to do more on publishing it, but it's still out there. Yeah. So I think, build on what are your strengths and what is measured if you're already collecting case studies. And then I think it's really important to bring people together to talk about the case studies. Don't just put them on the web, but talk to people, have a seminar with people talking about the case studies, what they did, what are their challenges, and what they learned from it. ありがとうございます。強みというか成功の事例、ベストプラクティスですよね。から順番をつけてやっていくというのは非常に示唆深いなと思っていて、ただルースさんの発表の中にもあったそういうエビデンスに基づいて事業改善をしていく一つの先進事例が最近日本でもすごく話題になっている失敗の科学っていう本があって、皆さんお読みいただいている方もいるかと思うんですけど、中で航空業界の航空機のですね業界はものすごいエビデンスとベースでですね事業改善をしていくのが内蔵化されている、その中で失敗をポジティブにというか事業改善のポジティブな材料として役立てていくっていうもう文化が根付いているのと医療業界との差でですねものすごい格差があるよって話から始まるんですけども、なのでポジティブなものをですねもちろん事例として共有しながらも、オーストラリアでも興味深いのはその失敗を許容するというか失敗をもう少しポジティブな材料としてですね捉まえていくような文化、なかなか失敗が許容されない文化っていうのが日本にもあるんですけども、そういったところも変えていく、許容できるような社会とか仕組みを考えていく必要があるんだなということを感じました。はい、ありがとうございます。全体としてですね、なぜ日本はいろんなアジェンダ設定をして同時にそれをやんなきゃいけないかっていうと、その手前のですね評価の文化も含めツールも含めインフラも含め全部がですねないっていうところからスタートするので、去年もこの場でですね全部がないからこそ全部を一緒にやれるっていうチャンスとインパクトを生み出せるんじゃないかとポジティブにちょっと考えながらこのイニシアチブをやっているわけですね。でこれ我々だけがやっていることではなくて、イニシアチブフラットなですね、そういったダイアログの場を作りながら、またロードマップを作る時もパブリックコメントなんかをしました。広くですねこの日本の社会の中でいろんな方にですね意見を聞きながら、ぜひですねいい評価の文化の醸成、それからインフラ整備というのをこれからも進めていきたいと思いますので、こういったイベントも定期的に開催いたしますので、ぜひいろんな方のご意見皆さんも含めいただきご協力をいただければなと思っておりますので、一緒にですねこの評価の推進を進めていければなと思っておりますので、よろしくお願いしますということで、まずはルースさん、はい、素晴らしいプレゼンテーションとですね示唆深いコメント非常にありがとうございました。拍手でいただきたいと思います。はいはい、では、こちらでですね一部の、セッションを終了したいと思いますので、午後もご参加される方はぜひですね1時間後から開始いたしますのでお越しいただければと思います。はい、ありがとうございました。登壇者の皆様に改めて大きな拍手をお送りくださいませ。ありがとうございました。